Karşınızda kız isteme töreni efendim. El öp, el öp, el öp, elini öp. Ahmet amcam biz iyi bir iş için geldik. Bizim çocukları tanıyorsun. Ben de Ahmet'in babasıyım. Mustafa'nın. Mustafa'nın babasıyım ben. Ha. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım. Aynen buyurun. Buyur babacığım. Vejeteryansın galiba. Biz et yemeyenlere kız vermeyiz. Et yiyeceksin. Babacığım ben et yemiyorum. Ben vejetaryenim, et yemiyorum. Ama biz de et yemeyene kız vermeyiz. Bizim adetimiz budur da. Babacığım Kıyayım babanına. Rabia'yı bana vereceksiniz. Benden kurtuluşunuz yok.